nanglitum media atum nelitum Diphu Sand and Stone Supplier Association ningkan isi kechok a-foundation day along nangchetongdun apot nanglitum media korte atum aphan aphrangsi suri suri kardom nangpajir-iklo. Lapen pini nanglitum aphan nangchophan nangkok mate nanglitum aphan nangchohang athe ke lapu henlo. Nelitum Diphu along Sangti Arlong kachojor asong kacheseng pen pini ningkan isi kechokdet pen nelitum kachoklem kachodam asap o kasiksak dokoklo. Athema dak Diphu along illegal Sangti Arlong nangkejor atum dopik. Lasi laso kachekhangdunji aphan nelitum laso asong pen penap pen mate 18 May pen abangke Diphu along abangke illegal pen kevang atum aphan an abangke nelitum khampi thipji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ba sand supplier atum an sitame Diphu along abang pulote proper documents pen le Diphu along Sangti tame beha nangchoklemlo, Arlong tame beha nangchoklemlo. Lapen thu nelitum laso asong kecheseng nangkok athe abangke nelitum dak Diphu doprong a-supplier atum abang chirengjeng ason mandel. Athema nelitum Sangti kechonamdam pen mate Diphu an kachovan ta akhorcha thepik mate khorcha the-o, lasi dak Diphu along an kevan aphan. Anke ajahak atum abangke kagos en-epin pen ma challan en-epin pen dak Diphu an vangpo, ador ekom pen dak nangjor arelo. Lasi nelitum penap pen abangke Forest Department atum aphan ta choningri nangtum abangke penap pen abang nelitum dak challan abang kecheck dunji. Lasi challan kave agari jongsi vang pulote nelitum agari khangdunpo, forest atum tame laso agari atum aphan seize dun nangji pusi nelitum East Division, West Division DFO aphan ta choningri-iklo. Choro parlo pini nelitum dak talang de. Along arat mate Sand Supply Association do-an atum sitame nangcheram chetudun pusi ningje thelo. Kardom. Komat atum pusi lapuson challan kave pen Sangti Arlong kevan van. Non amat ke amonit aphan ke jongjong abangke nelitum ta sungno daklo. Sita ajo kevan atum ta do, lapen adapprang kevan atum ta do. Lasi halahai atum abangke challan en-epin pensi kevang. Anke latum abangke dak abangke ador ekom pen nangpaklopo. Pongke dak nelitum Diphu genuine jontu keklem atum, ahokpet keklem atum abangke klemdun un-edetlo. Mate thirengjeng asonsi mandetlo. Lasi pini nanglitum media hoi pen laso nelitum a-message abang nangpale pipo pusi nanglitum aphan ta nangchoningri. Ante nanglitum pen Forest Department pu amen kesung do, lasi kedamtang arni ke Forest Department atum ta pi challan check chepin pensi gari nangpadunlut ma? Labangke nelitum forest atum aphan ta puthe un-e. Nangkechonghu atum pulote bang forest amonit atum kave pensi bang vang ke. Athema Diphu ta non ke akrong dolo, kevang akrong do. Anke forest asor ta akrong tik ne ton lap un-e. Lasi halatum abang ta kechonghu atum pulote bang ame kejang ahutsi vangpo. Bang chini pin ahutsi vangpo. Jongsi vangthu pulote nanglitum association ahin ta. Nelitum ahin abangke lalo, jongsi kagos ma challan chevanvepin pen jongsi kevang pulote nelitum abangke nep chekpo, athema nelitum ke kenep abangke nepdun chekpo. Sita nelitum gari ke-seize a-right ave. Ba kagos ta kecheck dunre ta ini ke a-right ave he. Puvoiphit sita forest asor aphan nelitum information pipo, laso alongsi ranger, DFO atum sitame nangcherapdun nangji pusi nelitum choningrilo.